Ibáre foribó dé óile ai. Ibáre foribó dé ai. Ibáre foribó dé óile róco i. Ibáre ki foribó? Róco, ákeya u, ene foribó, ar ákera u, ene foribó. Ibáre foribó dé ai, ai. Foittí wa fori, kintu abas aitté ur abas aiyé. Rohingya, ibár mazé tuñí ze tarikot afor lagai diba, hé háça siré a nilibó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. My dear audience, ken asó? Acá gorí de fottí ekzon bála asó buli. Aró aijja uggwá sebok loiyaré tuáñrar muúntu házir óilam. Ki sebok hoilé, Sówa language ore zibá spelling book toiyari gorír. Book ibá en báfe toiyari gorír de, e book uwá zodi tuñí soódde óile tuáñttú honó mackot no laibó, mackot sára tuñí nize bazéi fonná fori félai faribá. English or mazé translation goijjá asé, just tuñí English hoódde híbare hézo moton zano de eddúr cíki faillé óibo. Eddúror mazé tuñí Sówa language ore sóiyi báfe hézo moton matái zano de eddúr foijjonto e book uwáttu faribá. Hondilla part part cúndor gorí aré liki di. Aijjar sebok hoiyé de uba vowel hóruf ókkolore añára agor sebokor mazé cíki de vowel hóruf ki. Ehón inor random vowel. Random vowel mane ulda fulda vowel ore, ulda fulda afor ifor ore cíkiyum. Hotá no baraiyóre añí video mazé dhúki zaigói. Zodi video uwá fosón laiggé dé óile, zodi video uwá zodi fosón laiggé dé óile, tuáñttún hámaka video uwáre share goríyaré tuñí añár fisé táiba buli añí cestha gorír, añár fuare táiba buli cestha gorír. Ibá óilde page 2, ar book uwár nam óilde J S Hasan Chowdhury spelling book. Ar tuñí zodi añáre YouTube ot ba Facebook ot tuwó dé óile, ei J S Hasan Chowdhury hén hé zodi tuñí Facebook ot maijjó dé óile automatically tuñí añáre lot faiba. Ar J S Hasan Chowdhury donor fottí zere, ono zodi yíantun ekká dagori likó, ei yíantun añí ki likír? P, buli P, tarfore likír ki? A. Entoli ki? P, G, E. Entoli G, E. Page. Entoli J S Hasan Chowdhury page zodi tuñí kiyót leikkó dé óile, Facebook ot leikkó dé óile, tuñí toileyó añáre lot faiba. Acá gorí de buijjó, hotáre no barai, añí incállah sebok or mazé, lesson or mazé dhúki zaigói. Hás gorí ze hotágan hoitó sair híyan óilde, ontaráre ziyán cúndor gorí fonná foraibólla sair, zodi báiyainde zodi fonná loitó sódde óile, bicí cúndor gorí e kitab far duara ontará hézo motonore cíki faribá Sówa language or mazé. Só foila cúrut hoódde, yíantu foila cúrur mazé leká asé diya, eçé hoódde lesson 1. Abar yíantu hoódde 1.2, eçé hoódde the random of vowel. The random of vowel or mani ki hoódde hoilé, ulda fulda, the random mani ulda fulda, of mani re, ulda fuldar de, ulda fuldar, vowel mani sáñza de, sáñzai fare de hóruf. Hóruf ókkolore sáñzai fare de hórufore vowel en hoó. Eçé hoódde the random of vowel. Ulda fulda ki ókkol? Sáñzai fare de hóruf ókkol. Eçé hoódde yíantu likké diya, yíantu ki likké só? Yíantu likké de, capture yíantu loi yíantu, the random vowel of letters in six language. Eçé hoódde the random vowel of letters in six language. Eçé hoódde ulda fulda sáñzai fare de hóruf ókkolor, ki bole? Ulda fulda sáñzai fare de hóruf ókkol sówa zubanor maze. Zuban ín ki hoilé, foila fotómor gua hoódde, foila fotómor giya óilde, mani ki? Language óilde Hindi, baade Bangali, Burmese, English, Urdu, Rohingya. E sówa language ore añára cúndor gorí cíki fari ibár maze. Ibáre hoódde Hindi maze i, ibár maze ki hoódde? I, ibár abas asé, hórkotor abas, i. Ri, aror abas. Buli u, dile yar fore zaiyóre i, buli double, mani ek alif asé, no? Ir fore ki asé? A, ibár ki hoódde? A. Buli u, ibár bodda wa. U, bodda wa. Buli o, o, ibáttu abas aiyé de kintu ar abas no. o, foittí o fore. Tóile u, tóile u, tóile ah, ah, ah. E, e héciri, ah. Ibáre foribó de e, ibáre ki foribó de? E. Tarfore ibáre e foribó, so, erfore ki aiccé? Erfore aiccé de ang, ibáre foribó de ang. Ar ibáre foribó de óile ai, ibáre foribó de ai, ibáre foribó de óile u, ibáre ki foribó? U. Tóile ehón añára zaiyum de ki hoilé Bangali hórufor ulda fulda ínoré foriyum. So, eçé hoó de, ibáre foribó de óile róco i, ibáre ki foribó? Róco i. Ibáre foribó de óile ri, ibáre direct same. Ri. Tarfore óile róco u, róco u. Ibáre foribó de óile dirgo i, dirgo i, ek alif tani. Ibáre foribó de óile cór a. Ibáre ki de? Cór a. Entu ziba select óiye, ibáre foribó de cór a. Ibáre ki fore? Cór a. Acá gorí de beci cúndor gorí aré buzí faribá e video aré. Zodi buzó de óile oboicói ekká gorí share gorí aré báiyaindor hañsé foóñsai diba. Ibáre foribó de óile au. Ibáre ki foribó? Au, au. Tóile cór o. Cór o. Tóile dirgo u, dirgo u. Tóile e, e, ibáre ki de? E, ai. Ibáre ki? Ai, ai. Tarfor óile ai bade óile u. Ibáre ki de? Ehón select diba u, u. Tóile yar fore zaiyóre añára Barmisoré cíkiyum no? Barmisor vowel ákara ókkoloré. Ibáre hoilé ákara i. Ibá honó thana nái. Ákara i. Ibáre fore de ákara rui, ákara rui ene foribó, ákara yue ene foribó. Ákaya yue foribó, otóba ákara rui foribó. Ibá óile ákaya u ene foribó, ar ákara u ene foribó. Ibá óile ákara i. Ibáre arek dhoilla fore de ákaya i. Tóile a, tóile thani foribó a. Tóile ar fore zaiyóre añára zaiyum de, tóile ákaya o, ar uggwá foribó de ákara o. Tóile ákaya, ákaya o, ar uggwá foribó de ákara o. Tóile ákaya u, thana asé, ákaya u. Tóile ákaya e, ákaya e. Tóile e, e. Tarfore óilde, erfore zaiyóre, ibá óilde eng. Ibá ki foribó de? Eng. Foribó de a. Foribó de a. Ar fore zaiyóre foribó de, ibá foribó de u, u. Ehón añára zaiyum de Barmiso gilo, giyar mazé, random vowelor Barmis ki? Ehón zaiyum de añára óilde ki? Ingirazi no? Ibáre fore de óile Ingirazi mazé i, i. Ibáre ki fore de? I. Ar ibáre fore de o, o. Ibáre fore de ai, ai. Ibáre fore de e, e. Ibáre fore de u, u. Yu hoi diri añára ibáre. Abas kintu ur abas nole. Foittí añára yu fori no? Ehón añára zaiyum de Urdu. Urudul vowel huruf ki? Yián no né? Urudul vowel huruf añára oboicói saiyum. Ibáre foribó de, ibáre foribó de óile añára foittí ya fori, kintu abas aitté ir abas aiyé. Tarfore ibáre foribó de añára foittí alif fori, kintu abas aitté ar abas aiyé. Ibáre foittí wa fori, kintu abas aitté ur abas aiyé. Rohingya hurufor mazé vowel huruf asé de uggwá. Ibáre hoó de a. Ibár mazé tuñí ze tarikot a for lagai diba, hé háça sire a niyolibo. Ze tarikot i for lagai diba, hé tarikot i niyolibo. Ze tarikot u for lagai diba, hé tarikot u niyolibo. Ze tarikot o for lagai diba, hé tarikot o niyolibo. Añára inor ekká abas sai no? I, ri, u, i, héndilla, yar fore so, ir fore ki aiccé de yián añára ekká sai. Ir fore aiccé a, kende a, u, o, u, ah, ah, Kende? Ah, ah. Fir ki fore de? Ah. Sorry, ekkana gori laptop disturb gorer. Ah. Ki fore de? E. Fir ki fore de? E. Fir fore de? Ang. Fir fore de? Ai. Fir fore de? U. Tóile ehón Hindu gelo, Hindir fore aiccé de óilde Bangali, no? Añára Bangali gín abar saiyum. Ki hoilde? Hrosh i, ri. Hrosh u, dirgo i, a. Ibáre ki hoó de? Cór a. Ibáre ki hoó de? Cór a. Ibáre ki hoó de? Cór a. Monot rakíyo. Buli no zaigói, forai no felaiyó. Cór a. Ibáre hoó de? Oi. Ibáre ki hoó de? Oi. Ibáre hoó de ibáre cór o. Ibáre hoó de cór o. Ibáre hoó de dirgo u. Dirgo u. De e. De, ibáre hoó de, sorry, ibáre hoó de au. Ibáre hoó de oi. Ibáre hoó de u. Tóile ebar añára zaiyum de Burmese ín foribálla, no? Burmese mazé ibáre hoó de i, ibáre hoó de yue yó foribó, rue yó foribó. Ibáre hoó de a keya u, ibáre kende a keya u, a keya yue, a keya yue. Ibáre hoó de a kera, a keya i ene foribó, a kera i ene foribó. Ar ibáre hoó de a. Hezor mazé hoilé a oisha, a, engo no? Hoilé a keya o, ibá thani fora foribó kari gori. A keya o, kende? A keya o, a keya or fore aiccé de, a keya o, a keya o. Hoilé a keya u, ibá ki de? A keya u, a keya ur fore hoilé a keya e, ibá ki de? A keya e. Hoilé e, e ibáre foittí a nobi e héng gori fora foré no? Eng, ibáre foittí a te dite eng, ibáre fora foré. A, ibá hoilé ki? A. Ar ibá hoilé u, ibáre zodi tuñí tuwó dóile a luji de tar songe u, héng gori fora foré no? Yar fore añára zaiyum de ki hoilé so English. Ehón zaiyum de añára ki? English, Ingrazi. Ibáre English or mazé i foré, tarfore ibáre o foré, ibáre ai foré, ibáre e foré, ibáre u foré. Kintu inor abas hondilla, ibáttu ir abas, yar abas, ibáttu feñcor abas ó uçé, abar zoboror abas ó uçé. Ibáttu zeror abas, ir abas ó de, ibáttu er abas, zoboror abas, ibáttu yur abas, feñcor abas. Endilla abar ibá hoilde Urdu, Urdu mazé ya hoi ibáre añára, kintu zeror abas uçíbo. Bazor khetre zoboror abas uçé. A ibá ya, ibá hoilde ki hoó de alif, alif ibáttun direct suza ar abas uçíbo. Wa, wa ibá hoilde wa, foittí wa foribó, kintu abas uçíte feñcor abas uçíbo. Rohingya hoddát hóruf asé de uggúa, vowel hóruf, ibá hoilde a. Ibáttu abas uçíbo de yó a. Acá gorí de tuáñra e video ware bicí fantastic, interest bóli mone goríyare fottí uggúa báiyaindór hañsé share goríba bóli acá gorír. Aziyar video war fec óiye de Samiyana, ki hoó de, Samiyana 9 otóba page number 2. Tóile aiyédde háliya lesson 2, kende lesson 2, 2.1, ibá aiyédde video mazé uçíbo de yián acá gorí, acá gorí faribá, incállah ibá aiyédde video mazé aibó. Tóile tuáñttú zodi endilla fantastic video ókkol, interest video ókkol zodi lage de óile, tuñí JS Hasan Chowdhury page zibá asé ibáre follow diyaré, like diyaré tuñí añár page ot táko. Ar tuáñttú zodi YouTube channel ot dóile subscribe gorí bell icon sibiyóre añár fore táko. Aró zodi tuáñr cóñço bái, tuáñr baf, tuáñr sasa, tuáñr mamu, tuáñr maskororé zodi daháito mone hoó dóile, fonna inoré tuñí hítarar mobile e mobile e, group e group e share goró. Fottí ekzone ebbar ebbar share goillé fottí uggúa báiyottú uggúa uggúa zodi manúic añára faidde óile, añáráttu video ókkol banaibálla bóli bicí interest ó, yíanolla bóli fottí uggúa báiye e video ware becá bicí share goró, beggíline fol elómoré hásil gorí. Susto tákiyo, aiyédde video mazé abar dahá óibo. Sai siti goríyaré soliyo, incállah aiyédde video t abar dahá óibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.